кӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиолъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола арбакъо, 12-абилеб август, гӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас Россиялъул спорталъул министр Виталий Муткол цӀаралда битӀана МахӀачхъалаялъул «Анжи» ва Москваялъул «ЦСКА»ялъул футболистазул хӀай унаго лъугьараб сурукъа пишаялда тӀасан хитӀаб. ХӀаялъул заманалда Москваялъул командаялъул рахъ кколел фанатаз Кавказалъул халкъал тӀагӀинаризе ккеялъул магӀнаялъул ахӀиял гьаруна. Амма хӀаялда хадуб хал ккурав инспекторас Россиялъул Федерациялъул Уголовияб кодексалъул статьялда гъорлъе унеб гьеб вахӀшилъиялъул хӀужа протоколалде босичӀо. ЦӀех-рехалъул хӀасилалда Россиялъул футболалъул союзалъул хъаравуллъиялъулгун гӀадлу-низам гьабиялъул комитеталъ хӀукму гьабун букӀана Ростовалъул командаялъулгун иргадулаб хӀай унеб заманалда ЦСКА-ялъул фанатазул сектор къазе, амма гьеб хӀукму тӀубазабичӀо. Божарав вугоян абулеб буго хадубги республикаялъул бетӀерасул хитӀабалда, Россиялъул Федерациялъул спорталъул министерствоялъ ва футболалъул общественносталъ ЦСКА-ялъул фанатазул хӀужаялда тӀасан рекъон кколел тадбирал гьарилилан. Нилъер пачалихъалда футболалъул хӀаял лъугьине ккола культуриял, халкъалъе лъикӀлъи, берцинлъи ва миллаталъул вацлъиялъул гьоркьорлъаби щула гьарулел тадбираллъуниян абулеб буго хадубги Россиялъул Федерациялъул спорталъул министр Виталий Муткол цӀаралда Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас битӀараб хитӀабалда. Республикаялъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов гӀахьаллъана батӀи-батӀиял диназул, халкъазда гьоркьосеб гӀолилазул Дагъистаналда тӀобитӀараб мажлис-къаялъул тадбиралда. Жиндирго кӀалъаялда Рамазан ГӀабдулатӀиповас лъазабуна диниял гӀолилазул халкъазда гьоркьосеб тӀоцебесеб гьединаб дандчӀвай лъугьана МахӀачхъалаялъул ва Грознаялъул епископ Варлаамил ва Дагъистаналъул муфтияталъул бетӀер шайих АхӀмад-хӀажи ГӀабдуллаевасул цадахъаб хӀаракатчилъиялдалъун. ДандчӀвай гӀададасеб гуро букӀараб, ян абуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Епископ Варлаамица ва шайих АхӀмад-хӀажияс цӀикӀкӀараб кӀвар кьола диназда гьоркьосел гӀолилал цадахъ рекъон хӀалтӀиялде. Дагъистан гьеб ккола батӀи-батӀиял диназул кидаго ракълилаб гӀумру цадахъ гьабураб халкъазул республика. ХӀатта диналдасан пайда босулеб политикияб къуват букӀараб заманалдаги Дагъистаналъул халкъалъ бихьизабуна диназул гьоркьорлъаби гӀаммаб ишалъе, ракълие гӀоло хӀалтӀизабулеб букӀин. Жакъа диналъ ва диниял хӀаракатчагӀаз хасаб бакӀ ккола ва власталъ божилъи гьабула диниял хӀаракатчагӀаз рахъ кквеялдаян абуна хадубги республикаялъул бетӀерас. Епископасда цадахъ муфтияталда кӀвана Дагъистаналъул халкъ экстремизмалда ва терроризмалда данде чӀезабизе. Нилъеца кинабго гьабизе буго инсанасул гӀумру лъикӀлъизабиялъе ва гьеб цебетӀезабиялъе. Жиндирго рахъалдасан МахӀачхъалаялъул ва Грознаялъул епископ Варлаамица дандчӀвай гӀуцӀиялъе ва гӀолилазул гьеб тадбир тӀобитӀиялъе квербакъи гьабурал киназего, тӀоцебесеб иргаялда дуе, Рамазан ХӀажимурадович, Дагъистаналъул диниял гӀуцӀабазул республикаялъул комитеталъе баркала загьир гьабуна. Епископил рагӀабазда рекъон, гьединал тадбираз гӀадамал цоцазде гӀагар гьарула, цолъизарула, жакъа нилъее гьеб цӀакъго хӀажатаб буго. Россия ккола нилъер гӀаммаб рукъ ва ватӀан, нилъее щивасе рес кьун буго бокьараб дин гьабизе, тӀаса бищизе. Нилъ цогоял рукӀана, цогояллъун хадурккунги хутӀизе ругоян, ян абуна Варлаамица. Шайих АхӀмад-хӀажи ГӀабдуллаевасги рехси гьабулеб тадбиралъе лъикӀаб къимат кьуна. Анкьго сон сверана Грузиялъул аскар Югалъул Осетиялъул республикаялде тӀаде кӀанцӀаралдаса. Осетиялъул халкъалъул нус-нус чи къурбанлъана. Гьезда гьоркьор гӀемерал рукӀана ригь арал гӀадамалги, руччабиги, лъималги. Гьеб пашманаб сон свери ракӀалде щвезабуна Буйнакскалда. Гьелъул гӀуцӀарухъанлъун букӀана Цогояб Россиялъул гӀолилазул гвардия шагьаралъул штаб. ГӀолилаз ракӀалде щвезабуна Грузиялъул такъсирчагӀазул питначилъиялъул хӀасилалда хварал. МахӀачхъалалда ахиралде щвана Россиялъул гидроэнергетикаялъул 2016-абилеб соналъ цадахъ рекъон хӀалтӀиялъул проектазда тӀасан тӀобитӀараб данделъи. Гьениб гьоркьоб лъуна цӀияб 14 проектиян лъазабулеб буго «РусГидро» акционерияб обществоялъул Дагъистаналъул филиалалъул пресс-хъулухъалъ. Гьезда гьоркьор рукӀана гӀилмиябгун цӀех-рехабиялъул, хӀалбихьиялъулгун конструкторлъиялъул проектал. Рехси абулеб данделъиялда гӀахьаллъана «РусГидро» акционераб обществоялъул членал, Иркутскалъул, Красноярскалъул, Якутиялъул, Башкириялъул энергетикаялда тӀад хӀалтӀулел проектировщикал ва бакӀал ралел. Ахирхъанлъиялъул лъагӀалил хӀурматалда республикаялда унеб буго «Бищунго лъикӀаб ах» абураб конкурс. Гьеб унеб буго кӀиго номинациялда. Бищунго лъикӀаб гӀадатияб ахие конкурсалъ чӀезабун буго 200 000 гъурущалъул премия. Интенсивияб ахалъул конкурсалда тӀоцебесеб бакӀ щвараб магӀишаталъе кьезе буго «Торнадо» маркаялъул трактор. Гьеб букӀана Дагъистаналъул росдал магӀишаталъул министерствоялдасан бачӀараб лъазаби. Гумбет районалъул ветеринарияб управлениялъул хӀалтӀухъабаз «МелъелтӀа» СПК-ялъул гӀиял фермабазда бруцеллез унти чӀезабиялъе ва цогидалги рахунел унтаби лъазариялъе 4000-гӀанасеб гӀиялъажуялдасан би бахъана ва гьеб ветеринарияб лабораториялъул райцентралда бугеб филиалалде битӀана. ГӀахъуша районалъул Бархъали росулъ тӀобитӀана кверзул махщелчагӀазул фестиваль. Гьелда гӀахьаллъана Дагъистаналъул киналго рахъалдаса махщелчагӀи, Москваялдаса, Питералдаса ва цогидалги регионаздаса, гьединго республикаялъул министерствобазул, ведомствобазул, муниципалиял гӀуцӀабазул вакилзаби. Рехсараб тадбир гӀуцӀун букӀана Бархъали росулъа махщелчагӀазул наслуялъул чи Расул Каландаровасул «Калибр» компаниялъул къукъаялъ. Расулица цин цебе данделъиялда гӀахьаллъулел киналго Дагъистаналъул батӀи-батӀиял росабалъа рачӀарал махщелчагӀазе баркала загьир гьабуна. Выставка-ярмаркаялъул заманалда рес букӀана халкъиял гьунарчагӀаз гьарурал рокъор хӀалтӀизарулел щагӀил, цӀулал, гӀарац-меседалъул, руччабаз берцинлъиялъе ралел батӀи-батӀиял тӀагӀелал ричун росизе. Рес букӀана гьенибго бацӀцӀадаб гьаваялда хӀадур гьабураб Дагъистаналъул миллияб квен-тӀех кваназеги, бархалисезул гӀадатазулгун лъай-хъвай гьабизеги. Гьенирго рукӀана гургинал столал, батӀи-батӀиял данделъаби. Гьезул цоялда хӀукму гьабуна Бархъалиб рагьизе Россиялъул халкъазул гӀадатияб культураялъул центр. Гьениб росдал гӀадамазул халкъияб кверзул махщел цебетӀезабиялъе гӀуцӀизе хӀажатал шартӀал. Цойги лъугьа-бахъин, гьеб букӀана Жамилат Ибрагьимовалъул, СагӀидат Миналовалъул ва Бигрузи Сулеймановалъул «Бархъали махщелчагӀазул росу» абураб цӀияб тӀехь къватӀибе бачӀиналда бан цӀалдолезулгун дандчӀвай. Гьенибго цӀалана Дагъистаналъул культураялъул министр Зарема Бутаевалъ фестивалалъул гӀахьалчагӀазда баркун бачӀараб телеграммаги. Фестивалалъул цо бутӀалъун лъугьана Лак, Кули, ЦӀияб Лак, Унсоколо, ГӀахъуша, Дахадаев ва цогидалги районазул халкъиял гьунарчагӀазул церерахъиналги. Дагъистаналъул тӀоцевесев президент, пачалихъияв хӀаракатчи МухӀу ГӀалиевасул 75 сон баялда бан, хадубккунги шахматал хӀаялъул рахъалъ республикаялъул чемпионат унеб буго. Гьелда хӀалев вуго лъикӀалдаса лъикӀав 60 шахматист. Анлъго хӀаялдаса хадуб бергьенлъиялъул 5 очкогун цере унел руго халкъазда гьоркьосев гроссмейстер Жакай Жакаев, шахматал хӀаялъул рахъалъ халкъалда гьоркьосев мастер Руслан Мусалов, ФИДЕ-лъул мастер Тата Баруев ва Камил Кардашев. Цебе жеги лъабго хӀай буго. Дагъистаналъул чемпионасе рес щвезе буго Севераб Кавказалъул федералияб округалъул шахматал хӀаялъул чемпионаталда гӀахьаллъизеги. Республикаялъул жанисел ишазул министерствоялъул пресс-хъулухъалъул лъазаби. Дагъистаналда лъимер бичун букӀиналда щаклъи буго медицинаялъул сестраялдаян лъазабулеб буго Россиялъул цӀех-рехабиялъул комитеталъ. 2015-абилеб соналъул февралалда Тарумовск районалдаса 30 сон барай гӀадамалъе медсестраялъ 450 000 гъурущалде лъимер бичун буго. Гьабураб такъсир цӀех-рехалъул органазе баянлъана лъимер босарай гӀадан бакӀалъул самоуправлениялде документ гьабизе ячӀараб мехалъ. Гьеб хӀужаялда бан республикаялъул лъималазул клиникаяб больницаялъул бетӀерай медсестраялда ва лъимер босарай чӀужугӀаданалда тӀасан Россиялъул Федерациялъул Уголовияб кодексалъул 127-абилеб статьяялъул тӀоцебесеб бутӀаялде данде кколеб гӀайиб гӀунтӀизабулеб бугоян абулеб буго пресс-хъулухъалъ. Итникъоялъ радал 5 сагӀатгин 30 минуталда Унсоколо районалъул терроризмалда данде чӀараб операция лъазабун букӀана. Рехси абулеб районалъул гӀорхъода цӀех-рехалъулгун оперативиял тадбирал гьарулаго, къуваталъулаз законияб гуреб къагӀидалда яргъид гӀуцӀараб къокъаялъул лъабгояв тӀагӀинавуна. ГӀадлу-низам цӀуниялъул органазул цо хӀалтӀухъан лъукъана. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда гӀин тӀаме «Калам» программаялъухъ. ТӀун кодоса. щун.